Ia, fatalo fatu le malo le o le tātou tunu. Whapeona mai mo mai le tātou tautua ma le tātou pakalame nei o le sa mo finau. Whamaru lua tu lava i le tātou oma paanga ia misa le tātou tunu o le tātou live na wina mo mo atu. Ia ono nisi fo whale tonu o le alawa tamu whai ia le tātou inisinia e whaleia ia lea o nanga whatawa a le tātou pokalame ia ma le tātou tautua o le sa mo finau. E whatalo whatu i nei tātou oma paanga ia mai lātou o lo whapea ona o lātou lango ina fo i nei pokalame whatawa ia i lo tātou tunu iso se vaenga o le kelope ma le lalangi o lo whapea ona i maua mai le tātou live nei vaenga o le fiafi. Ia, en whai ona i comment mai le tātou live whamol mole ia po whia vaenga o le lalangi o lo whapea ona e maua mai ia le tātou live nei nei fiafi. Sunga ia tau a sa Pace Smith. Malo, whaftaila uso ia le mafuta mai i le tātou live. Whia lea i te maua mai ia le tātou live nei vaenga o le fiafi. Whamol mole lava uso. En whai ona e whailo mai. Ia, o le tātou live en whai ona ua manatu e whaso atu nei vaenga o le fiafi. Ia, ina ia longo pui ali e fo ia le tātou tunu inisio vaenga wala fo ile no fosila fia. Ia tātou oma paanga e misi lava ia le tātou au lango. Whaftai lava au. Ia, lea o seki tātou, malo whaftai lava. Ia o te lo o au whera nai te mafuta o le tātou tunu ia posesi vaenga o lalangi na ua o tua ia o ta whaonga. Ia maro lava te lo to tele o nisi o le tātou o tunu o lo mafuta mai i Samoa. Ia whatalo whatu i le ni vaenga o le fiafi o lea ua to e 5 minute o na tale o le i tu lais fulmalitasi i le po i nei Ausitalia. Ia au te iloa po se mea o le lua pea po le tasi. Le ua i le tātou tunu wa pea i lua tolu tu lai ai mua i taimi a Samoa. Ia au te iloa ni usila po la ua salo o te al tasi pea. Ia au le alawai mafuta mai le vaenga le fiafi maro whaftai. Tai lava tau a sa Melbourne maro whaftai lava. Se atu tātou live wha mole. Papatoi, ko mai oi sole. Mu ia oe li au ali. Na ke travel lava ali ko iki masinga mai travel ia malo manuia ia ta faonga. Ia mawhainga malo longa i New Zealand. Te lo taimi marulu nei o ia o le tau ia ina i New Zealand. Whapena fo ina i Australia o whai fusi marulu. Ia lea lawa maua le wanoe whai atua ia sina live. Ia monisi fo i o whamoe ma vaenga o lo tamu whaile tātou pokalame o le sa mo finau. I whailo atu ma longo pui e li e fo lo tātou tunu. A mise lava le tātou au lango o le whatu tue le tua sa mo tas. Ia o angatu lo tātou tunu. Ia mise ma le tātou vaenga. Ia mo le tātou whainga palota. Whaftai lava a whenga Felicita. Ia sfumantasi limono i Sydney. Ia sao. Te loa e peia le watu sa tatu teini. Ia o i le tasi le tu lale va veisini. Maro whaftai lava. O le vaenga mo moe fia whailo atu. Ia il tātou o lango. O le wai e wha moe. Ia e whaia le tātou tauwanga pese. Ia o le tātou tauwanga pese. E te tau o na lua i le tolu ia a minute o lau pese. Ia iaise au ngā, ia iaise fe au tā ua fo ile e momoli mai e lau pese. Tai peo le pese stama fo ile o skama fo ile o tava. Tava lea lea share mai longo le tātou Facebook. Mahalola whaftai a Savelinga. Tifanga, good morning. Ia te ropo whilvaenga o laulangi le te mau mai tātou pokala mene vanga le fiafi malo lawa whaftai le mafuta mai. O le whamoimoela o le tātou tōwanga pese o le
O le tātou tūlanga mua. So fisile tua le boss pe, ale, le tātou tūlanga mua li boss. O le tātou tūlanga mua. San Francisco, ia. Maro whaftai a sawilinga, o le ale taimi le wa iei ia ina i le atunu tele. Te loa po ua masalo pe ia e walu wa, e lo uso e, e nei o uso e lalampapa o ina i Seattle. Ia pe ia e walu i tūla ia e mua ia ina i le na vaenga o le atunu. Te vanga ia lui ami tonai. Maro lava le soifo mnuia i lau tō wha te vanga. Whaftai lava le mai mo mai. Mantua se atu tātou lai. Ia e meise lava le tātou au langolango ina ia mawhai o na lantou sila fia ia nisi fo i o vaenga o lo whailo atu le tātou pokalami. Ia le uso le sao le lava au le pese si le uso ia Tava the man. Ta lofa from North Lake. Ia, malo lava te vanga whaftai ia e mafuta mai. O le tātou whapenga umalava la le kaku tau vanga pese. Ia ufo pe lua e tolu minute le umio lau pese. Ia iai se au ngā, ia iai se fe au, ia tā ua se fe au e momoli mai lau pese. Ia mai ei fo ingi ngai se bea maalia fo ile te whaasoa ina i lau pese. Ia momoli e tua i fe au, ia mo le tātou au lango, ia mise lava le tātou tunu, ia o alotu le tātou vaenga whai mo lana whainga whiwhilinga. Good morning from Seattle, ka kongua leongo, ia sao, ia le ua mafuta mai le uso i ngai Seattle, ia le ua tā leono le tai au, ia na vaenga le tunu, Seattle, vaenga lololang, 6 a.m. Ia sawelinga ti whanga maro whaftai lava. Taro whaila sunga whalongolonga atu i New South Wales. Maro lava whetu le mamea whaftai le mafuta mai ia i le tātou whasol le vanga le fiafi. So le tātou tauwanga pesela nā le ufufai na o le tūlanga mua. Lo se lau lima sfulu. Ia tūlanga mua. O le tūlanga o sa o tūlanga mua. O le tūlanga lua. Se lau lima sfulu. Ma le tūtolu, se lau ka la. O le maro lava uso, lau tō wha tupai. Ia, maro lava le mafuta mai le tātou pokalame ni vaenga le fiafi. Pe umaki ki a koe whanga i a skapolo, me whaisa wa aonga le. E i fiafi mangule ri kai. O le tātou tūlanga mua, e lua se lau lima sfulu sa moa. O le tūlanga lua se lau lima sfulu Samoa, ma le tūtolu se lau tāla Samoa. Awa pēa e set mai lau pese a o le te alala i Amerika, e whiriwhiri la o ilo a inga i Samoa, po ai e lafo i lau malo, mantua fo i o le tātu o le whaamoe moe, ina ia mawhai o na whesosoani, ma whaasoa atu le au mo nei e tātou, mo le tātou o tunu, ia o lalam papa au Samoa i lanto o lo whapena o na palota. A whapela po o inge New Zealand, po New Zealand, po inge Australia, po Amerika, po whea lava le vaenga o le lalolangi o leite e lalai, ia e mowal tulanga mua, e whili la oi, po ai o lo wainga i Samoa, ia e lafo ia le seileni, ia o se vaenga o lo whapeo na tamu whai ai, ia le tātou pokalame o le Samoa finau. Ia e whasosoani e fwoi, ia walawa le whaalau i loina o le tātou vaenga whauwhai. Ia me se lava nei e tātou suitau wā, o le whiau e mori le pese. E sili atu o na talia ngō fie mau o i loto le au whalongolongo. Ia se whiau e mwhai o na whasoa atu le pese. Pe ia whamtalanga fo i lea e masani e ia nisi fo i o le au fuelo loa le atu loo. E mawhai o na launga le pese. A ele mawhai o na pese le launga. Ia pena umalawa la le nganga le tam whai e tuele tanto wha moe e lo tanto tunu. A wha pea lua le tolu minute ia lau pese sen mai le tanto pokalame nei o le Samoa finau. Le la tu watu le vai aso le nei
ma le vai aso fou. Lua vai aso, ia e mwhai ona set mai ia lau pese. Ia, ona tu atu le ole pese e tele ia likes, ia matele ia ana share, ia ole pese le na e manu malo. Sao? Ia, a va pea fo ia e ole toi lua vai aso na malanga le tātou pokalami Samoa. Ia, e mawhai fo i ona whaatino i Samoa. Ia le momoli ai ia le manu malo. Ia le tangata o lo i Samoa. Te loa la ole taimi o te i Samoa. Ole taimi na e mawhai o na tau au. Ia le manu malo. Ia le ole anga whapeo na manu malo le pese. Ia e sa le pese pe pelo. A wete pese fo ngale kau inga su e ia lau seleni. Ai pese ia i se au ngā o lau pese. So ani e tātou tunu e moli e toa i le fe au tāua. Ilo tātou tunu ina ia o latu la ngona ina le nau watu. Ai mese la mai tātou lo tātou tunu o lalama pa au i fafo. Ina ia o latu la ngona ina le tāua le fe au lea e tau longo atu i tātou o lo tātou tunu o lo alalam papa au ia tunu, ina ia tunu, ina ia mwhai ona talia ngofie lo tātou tunu, misi lava nei o tātou ainga o lo alalam papa au Samoa. So set mai lau pese, o lo tae au umaloa ia sau ni ngā lotu. Ia o nā matarole ona fatu lau pese. Ia pite moivo nei po mai mawhau, ia mata ona kā lau pese. Ele mana o mia e pule la oi. Ele mana o mia se pe kau kango fo ngale kau kahaki kala ia poleala sisi ba ke mga pese maya o ia kusa pele se me faili en fai ona e pese. E iai le failonga faapitoa. Ia ole a filifile sa mo fina le tangata le pese e mawa e lona fatinonga mawa e pe se foi le sili ona matango fie ia upo le pese masili ia le ia upo le pese masili atu lona e pule oe lau faki ia masili ona taua le fe au e momoli mai lau pese o le afifili la e sa mofina le price fa pitoa lava ia mo le vaenga na ia wau te loa e iai pese foi le e mawhai ona sili se pese e le mana ia ona o le tele o likes ma share ai e iai le special price o le awhai e le Samoa tātou pokalami mo le pese e matangofie ia mamana ia ia lona faki ma le lei ia mataua le feau e momoli mai le pese. Ia ona i vaenga la o tamu fai e longo pui ele malu le tātou tunu ia wala wa fo ile no fusila fia ia ele tātou au lango. Ua fia usu sa pese i le fale pepe ale hei chao pipi. Maro whaftai ata wasa ia e pule hao i lau pese ia peia ona whaaso atu ia i se ao ngā ma ia momoli ia tāua le whiau e momoli e lau pese ia mo nei o tātou ainga ia mas mai lātou e mwhai ona o lātou whaalongolongo ia i le pese o le aso iva aso balu aso iva ia o lo iei le madi o Manga ia sa pese pelo. Ia sa o leia au. Ia o le tātou tau vanga. E sa pese pelo. Ia ngi ke iwa e saua fo ima sau pese le fe kau ia. Ia e mawhai ona le tu inatu e lunga le tātou pokalami. Ia mailau pese o se pese e tāua ma matu e si fe au. Ia mo le tātou tunu. Ia e mese la foi nei tātou ainga o lalam papa au i Samoa. Comment mai lau lo tātou live, ia mwhai loa mai ia vaenga o lau langi lo whapeona e maua mai le tātou live nei e fiafi. O le aso iwa,
aso valu, aso iwa, ia ilo tātou tunu i Samoa. O loa iei le whamoe whai ai, ia se tātou whatalanoanga. Ia male a fionga i le sui tawa o le tātou vaenga whai o le whatutue le tu Samoa tas ia mō le tu malo palau di mua, po palau di sifo. Le fionga le tamaitai whaipule ia Mulipola ana Rosa Mulioko. Au dia la le aso iwa o Iulai, ia pea pule alofa le ali ia ulia tu e ileola ma le malos. O le awhai ese whatatanoanga ma le fionga le tamaitai whaipule. Ia, le atu ina atu fo ese tātou posta i lungo le tātou i tūlau. Mwhai foi ona sila fia le tātou tunu. Ia, i le taimi tonu, ia ma toe whailoa tuai, ia le aso e whataunu inai, ia lea pokalame ma lea whatananoanga. Nese pasi, watching from Melbourne, ma lo whatailawa nese. Ia, le mafuta mai i le tātou pokalame, ma le tātou live, le vaenga le fiafi. O lo ia ila le fofuanga, ia whatino le tātou whatanoanga na, ia ma le fionga, ia Mulipola ana Rosa mai lo tātou tunu, mai Samoa. Ia le atu ina atu fo i lungo le tātou pokalame nei o le Samoa finau. Ia, whai masiasi lungo le tātou i tūlau. Ia, ele ngata o lungo le tātou Facebook, a lunga fo i o le tātou YouTube channel, na ua iei ia le tātou, iei miso vaenga whasoa tua i lungo le tātou YouTube channel, wha mole. Ia, anga iei ma a whapeo le naitele i subscribe le tātou YouTube channel. Ia, whai ona anga iei lunga, ia ma sa ili le tātou tautua, sa mo finau. Ia, olo iei nisi vaenga e whai ona olo whasoa tua i mo le tātou malo le tātou tunu. Tautua and Mary Sua, tāro fauso mafu tātou i Melbourne, malo whaftailawa tautua male ainga. Ia, le sunga ia Manuel Puriata fui maono, malo soi fua mnuia te paro whaftailawa uso. Ia, le mafuta mai le nevanga le fiafi. Sunga ia KP Matafeo, whaatasi atu i nei Christchurch, New Zealand. Mnuia le pokalame, malo whaftailawa, ia ilau sunga. Ia, malo whaaftaile mafuta mai. Ia, o nisina o fuafuanga o lo whapeona, fuafuai mo le aso iwa o Iulai. Ia, o le amaua i fo i le aso na, seisi fo e tatu taimi, seisi aso. Ia, e awanoa le fionga ia Mulipola mo seisi whaatanoanga. O lo iei le fuafuanga masalo e whailo atu pe a taunu i Samoa. Ia, maua fo i sa awanoa e whaatanoa i ma le fionga i le tatu te fono. Ia, le taitai o le vaenga whai le whaatutua i le atua sa mautasi. Christian le misio. Ma futatu i le awa. Sorry. Ma alo whaatai lava lau suga Christian le misio. Ia, te loa ua lewa le fiafi lo tatu tunu. Ia, leo o ma futa mai. Ia, ma mai mo mai tatu paklame le vaenga le fiafi. Ma alo lava. Ia, le ma futa mai. Share tu tatu life a mole ina ia whapeo na iloa ia masila fia nisi o tele o tantu ainga ia uoma pa anga i lantu tele o sila fia tele ia nei tautua whaatupu mangele to o watching from Christchurch, please our fast or the base on Ana Rosa. Ia malo whaatai lava whaatupu. Ia malo whaatai mo whamrianga ia mo le fionga ia Mulipola. Ole e le se tanto suita va o fo e fatanoa le fionga ia le atinganga mata faila wina ia ole a fo ie le atu inatu la velungo le tanto itu la le asotonu fatonu ina ile fo fanga Olivia se Yuli Maloso, hello from Melbourne, malo failava se Yuli Olivia ia le uso ia salvao na mafuta mai Melbourne. Malo failava uso mafuta mai ia Samuelu taavao na lo mafuta mai no uli America Samoa so le failava ia ele malo le tatu tunu na lo mafuta mai Samoa te lo uleva le fiafi America Samoa ia ma Samoa ia le lava o fa na mafuta mai tatu live ia alo fatu Manuel Puriata ia na lo mafuta mai isini faaftai lava ia se tasi fo yo woma paanga masani le tatu pokalame
ia o le Samofinau. Ia pei lava ona whailo atu o lo o iei le fuafuanga ia e maua se taimi ia e whatanoa ele fionga le teitefono, fionga ia lauli ale mali toa, ia ma le fionga ia lawina, ia manisi fo le fionga ia le atinganga, ia manisi fo i o tātou suita wā, ia e mawhai o na maua le wanoa, ia e whatanoa ai, ia ma whai atu se tātou live, ia pe a whapea e whaalotia matau nuu ilo tātou atunu o Samoa. O lisa vaenga e longo pui ali e pelo tātou tunu, a whai o le naite lala ma papa au i Samoa. Ia, po oe fo i o lo e lala ma papa au i so vaenga o ke lupe a o lo o iai. Ia nisi o lo ainga i Samoa e te sila fia ele, ia o la vai whai ia le tātou, le latu restala. Ia o lea ua maitawina, whai lo mai e le ofiso whainga pālota o le vai so fau, ia o le vai so muli muli lea. O na tapunia roa lea o le tanto restala ia mo ilanto en whai o na pālota. Longo pui ali i pele mano le tanto tunu, ia ma wha manato tu pea. Lua fele sala o ilanto o le tangata en whai o na le whaatinoina lau pālota o se tupe mai mau, ia lea selen, ia pea whai e san. Ska whai ka whamore, tu rou lava. Pale la vea ma lole soifua matango fiel Pokalame whalonga tu i Melbourne, Melton. Ia ma lo lava e lau sunga pale la vea whaafitai lava. Ia le mawhita mai le fiafi. Na ona longo pui ali i pea le mano le tātu o tunu. Ia meise lava ia woma paanga ma inga o loo i Samoa. Tautua nā ina ia whaia lau restala. Ia o lo leo le malo sao. Ia awala wa fo i le whainga whiwhilinga. Ia alo tātou tunu. Aua te whatamala ne ima i mau. Ia lau se lini. Ia whaia si te leo sala. Ia te iloa e leo se tupe la titi. Ia ae whaingo fia i o whatinonga o restala. Ia ae maita watu inisi fo i o vaenga o lo whapeo na whaso mai ma le update lata mai o le tātou pālota. O mai le ofisa whainga pālota. O lo whapeo na te le pea ia le atunu. To tele ia le malo le atunu ele i whātaunu ina ia latu restala. Ia na whamanatu tu lava. Ia ma taulongolongo pea le tātou Pokalame. Ia tautuna e angai. Ia e whaatino la restala o lo sao le na. Ia mole mo whai le tātou tunu. O se vaenga sa fia whaso atuai, ia ma taltanua atuai fo, e le tātou lai le vaenga le fia fisa moa. E langona lava whanua noa ia pea maitawina. Terry whaalongo sau whaile. Maro whaftai lava Terry, sorry, le mafuta mai siero ia maro whaftai maro lava le whasoa ia sunga ia casket wrap maro whamaru lua tu lava whamalie ia i tātou oma paanga pia whai ele sao na whale otu ia lo swafa. No se atu lungo le tātou i tu lau ia le Samofinau ia nisi o vaenga o ploketi o lo whamalie inai lo matonu. Ea, malo matu i tu malo, o te whasoa lava uia i tu tonu o lo matu nuu. Malo matu i tu malo, i le tāua malea ngā le proketi e pei o na whatino e le tātou whainga malo, le vaenga whai le whatutu e le atua sa mōtasi. A whai e te maita wina ia niso vaenga i pei o na whasoa atu o Pāuaia, ia o Maota, Malawa, ia o nisi o fale whapea o na fale o awhio angata itasi, ia o mea whai ngā luenga, ele ngata o mea whai ngā luenga, o nisi fo i o vaenga fo i e au ngā i tu tono Maota Malawa, tai pei o ngā umu,
Niso vaenga o whaapea o na o tu ai le whaamilianga ale poloketi miliona. Tu sa o tu lava I a inga te tasi. Malo lava muli vai, malo lava whaaftai ia mafuta mai, vele sunga I a toni awa paau. Ta lofa te vanga malo whaaftai lava toni awa paau le mafuta mai, tātou pokalame. Ia me se fo sunga ia pule pule whaavai, malo uso ia mafuta atu I Manurewa. Ia malo whaaftai lava, ia na ia tātou ompa anga naolo mafuta mai nai Manurewa. Ia o whaifusi levo I nai Manurewa, ia matawhao I fo I mau ia ili na fo I vaenga o le atinu. O le toi whauolo whamatalanga, ile manto o fio anga, I nai satu ia atu I sava, ia le tu malo palauli mua. Ile ngata ile manto lava nu manto fio anga. Au nisi o fio anga o le manto I tu malo, o isi tangata o le manto I tu malo, maua latu me fafanga, pei o mea tua o lo, ia pei fo I o manu palangi. O vaenga uma ia sa whaapeo na whaamria ina, e ala I le poloketi o le miliona. Lis na veis. Malo lava whaasoa, update mai se tātu nu, malo whaaftai lava lisi. Tu lou lava. O le mai tau wina inisio nu o matou, o le matou I tu malo, ia misa fo I matou I nganga malai. E inisi whamnia ina I manu papalangi o pa fo ia pa wae e wasi oi whanua ia ma sefe mai ai ia I whaleanga ina o lo wati nae ia ma whanua fo I mea tu au lo. Ia o atu fo I lo mātou nuu, ia ma lo mātou I tu malo, ia mai lei pua ai pe on tamu whai e fo ia tātou vahenga whapawai wa o leisi lea United States sa ena a mosa to filau tanu ai. O isi lea vahenga wa whapena ona pei fo I lea wa whai mawhili I le au whai whatoanga. O le tele o mea tua o lo whaleanga ina ia hati nae. Ia ma mea tuto ala tātou tunu. O se vaenga tā ua le pei o na tamu whai ai ia le fionga fo I te whonu pa le fionga le auli le mani toa tu lai mai fo ia vea ma minista o whatoanga. Ia malatu tamu whai mai ai ia mai le poa. Pio whai tete so I whomuria. Ia malofa mafuta mai nei Brisbane. Ia maro lava pio ia tātou lava te lo le tātou te mafuta whaatasi lava I nei Brisbane. Ia isunga ia lale fui ava malo whaaftai le mafuta mai. O le ao ngā o le whamaite lea le fionga I le lauri le mali toa o iai le ofisa whatoanga. Lea ua maitauina ua tele lo naonga ia I le au whai whatoanga. Ma whapea o nao lantou mawai fo I le tele o mea toa lolo whapea o na whaleanga ina ia mea tuto ia ma whatoanga lo tātou tunu. Ma tau lava nuu maitauina ai le vai aso to na isa whapea o na o tuai ia mai le poa le lo mātou nu. Ia esel tā ua lea fo I whamaite ia matau mawhainga o masātau mawhai ai. Ia le maenga whaupu ia awa lava le ati na o lo tātou tunu. Tā ua ia o lau matamata ia mala uawa ai atu I le whaasoa se tasi o suita o wā le vaenga whatu tue le tua sa mō tasi. Whapela na whamtalanga I tā ua o le mea lea o le alelei o na pae ia lalo. Le whaavai. E mautu ia lunga. Se sole a foa, se whomunuia la sunga. Nao o mafuta mai Alaska. Marofa aftai lava. Ia la sunga, ia mafuta mai. Tātu pokalame le vaenga le fief. Whapea whamtalanga le pei o le sunga ia tamale tā.
lan fa mtalang fa pe ale leina pai ia ke lo fa penga uma ia le fali ale leina pai ia le foundation le fa vai le fali e mautu ma malosi le fali fa pena uma lava le tulanga le o sa tau mafai ia le tatu vai ma fa fai o le fa safua ma le o atu o le bloketi miliona ia ma fa pe ona fiso soani ai nei o tanto ainga ai mese lava ia ma tayo ma kayo wa tonu ma lo fa tai lava ma futa mai siero ia to tele lava o tato tonu leo lo ma futa mai i America fa tai lava le tadi ai no le tato tato tua ia ma tato fa so le venga le fief se atu tato life a mol ia fa yo lo e ma futa mai ma lo uso si woni to ala ma lo fa taile ma futa mai ia le uso la ma futa mai i New Zealand san e fe Skype ki fa mol to lo level tato to no ia ole ola fa so ile tau o le mele o le amata o se atina e ma le fa le o tangata lau teli Pila o na yeiri fuafuanga lea, New Delhi, tauli ta alofa from Adelaide, South Australia, ma alofa aftai lava le mafuta mai. O le ta ale lei ia ale lei ona tatu fa so le tamau aingo le atulu ma o tatu fiso soani i tangata lau tele. O le manuia fo ile na ma mautu ia le atina e o le atunu good morning matamata atu i Texas ma lofa atai lova pati sa tielu le lei ona ia le amatanga le faavai se mea ia o te lo le malosi fo na mautu ia lo tato ia se le faavai se atunu ia pe o vaenga na sa mana ia i lava fufuanga nei male polo keti nei o le miliona. Sa fa pea na tu sa o tu lava le fisosoani i nei o tato a inga tauatina mantua fo i o le tato o tulu ai mise lava matou sa la fai sa vai ia o le tele o nei a inga tele o a inga ia e whaalango lava i whaatuanga fuo whaeleleanga ia mga luenga lava whaatino e tangi i lima ia le telo ainga ia talofa lava roseta fa mausili ia la sunga le o ia alofa ia malo lava le soifua mafuta mai New Zealand ia i nai manrewa fa aftai lava mafuta mai tatu pokalame nei fiaf o le telo mise lava ia matou sava ia manisi foi o ainga ino uitua i pon ia ole e tangi lava i lima ia ma ati na e foi le fatino ia ele ngata o nai mea fafanga ia o fatuanga foi o naolo o maua mai ele tau singa o aso faiso ia mafsosoani atu foi e faso atu fatauina de market ia e maua isina se leni ia mai le aso faftai lava Desmond ma lo lava ia faftai le mafta mai e mau ai le seleni sosoani ai ia ele ngata o pili o ngā nei whanau ia o mea lava mana o mea i le ainga i le aso ma le aso so ole au ngā tele la leo le wha ma ite ma ale poloketi milion lea ua mau ai le tele o vaenga i sosoani ia e nai o mātou ainga lima vai mātou i salafai ia mana inu utua fo i lea le o iai ia se alanga tupi le o iai nisi ia nei ainga le o iai amastanga ta fainga luenga ia iai fo nei ainga le ai manisi maseisi o le ainga o ifafu le seisi o ifafu le seisi fainga luenga i Samoa ia ai pe o faatoanga ia ma fainga faiva ia malafu manu ia nai vaenga i o lo whapea ona tua i ai
ia mo fonga tau mafa ia mafsosoani e fo I me faia ia ale kalisia ia malenu tofu nu sala vea malo fa tai lava ma futa tu loke malo fa tai ia europeo pa ia le ala tu tatu live ai malo fa tai lava la sunga tofu ia a ole fa ma ite la le wa mo lenga mai ia le fa tino il proketi milion le wa tele ile nga mo le tatu tu malo fa tai lava nasa lio ia nai mafuta mai Wellington ia fa tai mafuta mai tatu live ni bango le fief o le mea fa ila o fa mtalanga foi le e o foi le loto e iei nisi o tangata ma nisi o a inga I Samoa sa tele leaonga fisosoani mai atu maua le wilpaelo maua le moavao maua le suo maua le sapelu tulou faafoga le atunu tele mea ua faapea fisosoani e le poloketi miliona maua le waia si o le fale si o le koga talo ma mea uma faapena ae la lava e faitio ia mafaifai ia whaamtalanga e winga I le poloketi miliona ma le fuafuanga alualu mau le whainga malo. Mkwa haufu ali loto. Tu sa le mea tonu lava lea, ua tau o le mele o le manuia, sa avatu e lea tua I a au malima o lea tunu. E so stangata e mele ina whaamnianga lea tua e tu inatu I a au malima. Pe atu mai e lea tua ia whaamnianga I o tato au mo tato lima. Ia ai o fai e tātu te meleina. Ia e tau tala I le hawa marfa alo wae e iei le taimi. Ia e te toi tapa tu e le whaamnianga lea. Ia wai toi fiu e toi su. Lea lai fua. Lea lai wa ai atu iai I le anga I atu ai I le lumanai. E ono whaamuta ina. Ma e le toi moua whaamnianga lo tātu tunu o Samoa. E ono e le toi maua whaamnianga ia sa maua le poloketi o le miliona tala pe awhai e le toi tula I mai I le vanga whaatu tua I le tu sa mautas. Ma o le tau longo lea ma le whaamanatu ia ma le tau mawhai pēa e longo pui e li I lo tātou tunu. Ina ia tautuana ia awani I o tātou mele ina whaamnianga le tua. Awane I o tātou manatu mama ia I le manuia le wa whasoa mai e le tua mo I tātou. Malo whaftai lava vauliko, malo lava le soifo manuia. Awan poloketi ai e miliona. E le I tupu mo mua se mea whaapea e lo tātou tunu. E le I ei se taimi ngā oku wai ia le whainga malo ia fai se fale komiti vaku se pauaia ia ma vaku ia le tele o mau whaamnianga le wa watu se mea tua olo ia po se manu palangi foi tu atu ia ulim ia uto au lea ua te le fisosoani ia ona o le tātou poloketi milion ia o se whaamanatu mau se e longo pui e li I pēr lo tātou tunu Samoa ina ia tautua nā le whainga palota lo tātou tunu. A oanga atu ia Samoa, ia I lana whainga whilwhilinga I le masina o kuso mātu te tātā longo pēr, ia mawhangu pēr I mātou lea o au mau, ia tunu mamau, ia tunu I whafu. Crescent, Lenisio, malo whaktai lava, ia sao le lei lava. Ina ia tautuana ia e pahalota ma le poto ia e toe ia e mauti noa ma e silafia lelei ia I le vaenga whaupufai ma tai la tau te alolofa whaamaoni I le atunu tango e fika ma faisau fika whaale ma faufau ile taimi sa tula I mai ai ia le HRPP mai le fast food ma le fast food tau sang manga luenga sa la tu faya
ma le whātausanga lea wa mai ale fast. Na o le whātausanga. Ona e sila lea mai sila fiai. Le te leo le isa senga. Mai le fast food tausanga. Ile na o le whātausanga. A o le te leo o le tamau ainga. Maleanga le lei. O whapea ona atu inatu. Ia mawhaasafu atu I tangata lau tele. Ai mese lava tātou ainga lima vai. O nai te sila fiai ma tātou loa sa moa le tunu pele. Ia le whainga malo. Ma tai e alo lofa moni lava. Mo oe sa moa le tunu pele. E te vava ai le telo ati na. Wa iai ia ati wa iai fale a onga. Wa iai ia a onga wa whaiele. Fesosoani ia poloketi. Ati malola wauso, ati malala. Alo fatu manuia po. Ia te loa po mafuta mai sa moa. Ia po sesi vaenga o le lalangi ia. O lo mafuta mai le uso. Malola wa whaftaile. Mafuta mane fiafi. Pea whai e te maita wina le tele o le anga le leima le tele o le ati nae ma vaenga o whai ona tātou maita wina ia le fisosoani ale vaenga whai ia ma whainga malo e peo na tula I mai ia peo ona o whaaso atu le mātou lava nuu te le fisosoani ia e le whale sa whai whaapitoa le mātou nuu ia ua mawhai sa fisosoani ai le poloketi nei o le miliona tele vaenga o le isi fale sa whaifa toa mo le fisosoani foi mo le onga whataitai al matou no susi atonio malo mafuta mai sini ia whaftai lava susi tu sa leia tatu taimi le fo ua sfultasi to lima ia nei Brisbane ia o le tele o ati na e mwhai na whaatino ia elo tātou tuno ua mwhai una maua mai le poloketi miliona. O vaenga ia o leo lo o tau mwhai e pea ia I mātou, ia te iloa o tele o tātou o le tātou tuno. Ia mamaita wina fo I nisi o le aulangolango o le HRPP, to loa ia le vaenga whai o tāua. Tele o lātou whamtalanga ia o lo whai ia I tangata lo o lalampapa au I whafo malātou lau ia le kaka. Mankua fo ia o le setasi leo vaenga sa whapea ona fuli ele lango le tunu. Ina ua atu leile taitai o le vaenga whai. HRPP ia malau ia le tata o tangata o le atunu o lo lalampapa au ia tunu mau. Mele la waki ia mafuta mai nai Alaska malo whaftai lava sa waso matai. Ia, malo whaftai lava le mafuta mai, tātou whasoa. O le tasina vaenga sa whapeo na fuli ele lango le atunu. Ia, ile HRPP, maulantu lango ina le fast. Ia, o upu lava la nei o leo lo whai ei pea, ia le to tele o nisi o le au lango ale HRPP. Ia, maulantu lau le te taa. Ia, o nei tupu mai, tamali, ia le tātou tunu. Ia o alo fo I matama whanau o lala mapapa au I so siri vaenga ke lopi ma whai le tautua I lo tātou tunu. Mantua fo I o le tele o nei o tātou ainga Samoa. E ei ainga ua le aini si e whaia maumanga. Ua le aini ainga e ei ainga e le aise latu tangata whainga luenga. A o le e pei o le tupe mauti noa lea, a lea a inga I aso, vai so oma mamasina oma, tausanga oma, o tunu I fafu. Ia a lea lau mai e le to tele o le aulangolango le HRPP, ia le tata, nei o tātou, lo tātou tunu, ia o whai atu le tautua, ia I atunu mau. Ia, o le mafuanga lea, lau mata te whili Milford, malo mafuta mai sini, whaftai lava. Ia, le mafuta mai tātou pokalame nei vaenga le fiafi. Ia, o nei vaenga o tau mawhai pēa e whaso atu.
na Samoa ia e mese lava se atu tātou live ina ia silafia ia e mese lava lo tātou tunu. Pei on silafia e Samoa o le taimi le nei i le toa tele au lango a le whaatutue le atua Samoa tasi i atunu e fafu. Ua whaopopoina, ua whaatoluina le lango a Samoa i Brisbane, i Sydney, i Melbourne, i a so se vaenga lava o Australia, whapena fo i New Zealand o Amerika. Ua whaopopopei, ua whaatoluina whaafaina le lango a Samoa, ina ua tupu mai le ngase a malo lea pei o na tula i mai. Ia ua vavei o na whaile whainga palota. Tele o le lango le atunu. A whai ta mai tau wina ia o neile sa whatau nui nai nisi o Posiva ma tau sala. Ia pe ia o Sydney ma Melbourne. Ia whapena fo i au Kilani. Talofa tina so o malofa aptailava. Ia le mafuta mai le tātou whasoa nei fiafi. Ia o neile sa whai ia le tele o nisi o Posiva nisi o mafutanga ma ia ma le tātou ainga o le whatutua. Ai le tua sa mo tasi. Ia la tu Posiva. Ia e soso ni ai ia i le tamu whainga foi. A le tatu vaenga whai. O i nai te sila fia i Samoa. Do tatu o tunu o lo lalam papa au i Samoa. Le tele o lango. Nai o tatu tangata. Nai o tō ainga. Ia o lo lalam papa au i nei o tunu. O le lango. I le tatu vaenga whai. I lo latu tantonunga o le manuia lea o le tātou tanu. Tua mataia malo le soifua uso kampuai o vesida. Ia, malo whaftai lava uso sa lei. Whaftai lava le mafuta mai le tātou pakalame ne vaenga o le fiafi. Ia, o le nau ta inga na o mātou o loo whapeo na ai tau malele ma whai atu fo i le tautua i lo tātou tanu. Ina ia maua e o tau Samoa, nei o tātou ainga, whamuli mai nei o tātou whanua. Ia se Samoa sauloto, se Samoa manuia. Ia ma se Samoa e whapea o na tangi i lima, o na ati nae. Ia male tautua ina o lo nā tunu. Ia au te iloa, ia e whangata mai i le tātou live nei, ma vaenga le fiafi. O nei vaenga, le ato mawhai lava whai atu tātou live, o le pisi lava o ngā luenga, ia le ale mwhai ana whai atu tātou live, ia so uma. Ia ala ato mwhai e whai atu tātou live, te tasi i lava yaso, ia e longo pui ali e fo ilo tātou tunu iniso vaenga, wale no fosila. Fia, manatua, ia pe a whai o lefata e maua mai le tātou pokalame, ma le tātou live, nei vaenga o le fiafi, ia o le tātou tau vanga leo o fuafuaina, ia mo le tātou au lango, na o le au lango, ia a le tātou vaenga whai, whaatutua le atua sa mo utas. So i fo manuia le au, ma lo lava, whaftai le mafuta mai, o le tātou tau vanga pese, pe iau na toe whailo atu, ia ai sila i o le mea o iai le whaamaoni, ma le amitonu, e anga iai le tātou lango. Ma lo lava, whaftai sa masoni, ai rome le mafuta mai, ia whatu lo atu lava, se whai lava ma whai singa i king, tātou wewewa, ma tātou whaasoa, whai matau mawhara wipiti, ia ma tātou tatanoa ma whaasoa, nei vaenga le fiafi. Ia e maua e fwoi mawhana ua, whai si malulua le fiafi. Ia o leo toi whaasa o mai el posi, ia tātou, ia ia tātou prices. O le tulanga mua, lua se lau tulanga mua. Ia lua se lau tulanga mua, o le lua se lau lima sfulu, Elsie, ia malo whaftai lava, e toi whatua Elsie le mafuta mai. Ia ne vaenga le fiafi, o le tulanga mua, lua se lau sa mua, tulanga lua se lau lima sfulu sa mua, ma le tulanga tolu, se lau tala sa mua. Pei ona whailo atu, a whai e te alala ma papa au i Brisbane,
ia po New Zealand, po Amerika, po whea lava langi o loo e lalam papa awai. A e alu la tātou tau wanga e manu malo. E lafo lai te whiri po ai o lo a inga i Samoa. E lafo ai ia lau price. E whaasoa mo nei o tātou a inga Samoa. Ia, lela antu atu le vai aso le nei ma le vai aso fou. Vai aso fou ma ona tu atu. E lua vai aso. Ia, e tu atu. Ia, ona whailole o le tātou tauwanga. O le tangata e tele likes ma tele ia shares. Ia, o le tangata lana o le amanu malo. Ai e le tātou special price. Ia, o le a filifili ai e le tātou wa ia tautua sa mo finau. Ia le pese matua maua ea. Kusa le pese fo inga le la filifili a koe e le tātou tautua. Ia se pese makua ma ngaia. Makua i maua a whaalongo ai ia le tangata palota. Tangata le HRPP. Koe li liu inga. Kusa e maua lali meanga. E iei le special price, se price whaapitoa o le awhai e le tātou i tūlau. Tātou pokalame nei o sa mo whinau. Ese mai ia i tātou price ia watu inatu le tū o le tū tasi, tū lua, ma le tū tolu. Ia a le tātou special price la nai whaapitoa lava. Mo se pese tūlanga e mo lunga, ma mawa e ia se whe au, ma le whati nonga, ma le whati. Mantua e pule lava oi lau whati, pule foi oi lona whaupunga. Ia ai lua le 3 minute. Ia le umi. Mai ke ua sau foi se pese stangata foi lea a ko leia vai aso o kau whauma le ai na le lua le 3 minute. Ia le umi o le pese. Ia oe a foi le no whaalau i loa i foi ma ia mamamboli e foi au ia mo le tātou watanu. Ia na untua whamanato tu lava sa moai o le vai aso fou. Ia o le vai aso mulmuli, ia o restala le tātou whainga parota. Ia tautona, ia anga i whai ia lau parota. Whai lau restala, ia le itapunia, ia le whamoimoi. Ia o le tātou whasona mo le fiafi. Ia ai whaafitai tele atu lava le malo le tātou atunu. Ia sa whapeo na molimero whaanga mo whaso mai, comment mai le tātou live. Ia whaafitai fo i le mai mo mai, le anto olo whapeo na mai mo mai le tātou whasoa nei fiafi. E mo moli atu fo i whaafitai tele lava, ia i le tātou subscribers, le tātou whapeo na subscribe le tātou YouTube channel. Tele i o vaenga nau whaasoa tu ai lunga le tātou YouTube, ba whai e te le i subscribe le tātou YouTube channel, whaamolmoli, e mwhai ona e anga i lunga, ia mai sa ili i le sa mofi nau, na olo i ai ia nisi o vaenga olo whaasoa tu ai. Ia mana i whaasoa fo i maalie, na i tala maalie. Ia te iloa e ke aka ia, atonu lava e mawai sau ata. Ia e mawai lo fia a i tai lo to lua, ia po ta maiti, ia pe ngiva mailo ulu i lo wharwhenga ruenga. Ia nga i tu lunga le tātou i tu lau leo sa mofi na lunga le YouTube channel. Tātou YouTube channel. Ia olo iei nei vaenga nei tala maalie ma nei poka. Ia mawai lo fia, mawai le ata. Ia te ia wali a wato e te ia lo tautongia o lo to lo e le ki. E whaalongo ko lo wa e fia kongia lo mo ko le ki. E kango lo lea lo ki ia i lau YouTube channel. Ia nga e mai mo lo lea. Nga ia ngai isio. Tala maalie ma poka. Ia e te mai moai. Ia whaate ai fo i lo le fia i le. I te whanau ia po seisi fo i sa e le to ta mai ai. Ia e mole nei e fiafi. Ia e mole tele tu lava le whaafitai ma le whaamalo i nei tatu woma pa anga o lo mai mo mai o ndewa le fiafi ia o lo whapela wana mai mo mai le tatu tautua. Ia ma le tatu pokalame nei sa mo finau. Ia nei Brisbane. Ia whapea fo i Sydney. So se vai ngol nei atu no.
ia Australia e me se foi ia o New Zealand ia ma America so se vai ngole lo langi lo mau mai le tatu live nei fiafi ma le tautua le sa mo finau ia mo le tele atu le faftai foi na ia tatu matua ia o ila tu ia le lo tu le vaina ia lo tatu tunu ele ngato o tatu i fafo nei ia ai mi se la foi lo tatu tunu o sa mo ia o le latu ngaluenga failea o le tatalo matu di vai le atua tu inatu ia lo tatu tunu ia o fea ngai foi fe au ngaluenga e mi se foi o nei whanau ia o onga ia e whaftai tu foi ia i le ngaluenga faia nei tatu i le au whi ngaluenga le atua i so se fata fai taulanga i la tau o lo fai mapaanga foi ia le tatu pokalami fatau wa ane sa mo finau mo le atu whaftai, ia lau tau ngā luenga whai, lau tau te talo, ia e meise fōi o lau tau tua lalo, ia ma lau tau ngā luenga o lau tau whitai tunga ia i awa, ia se manuia, ia o le tala leia le atua i so se tō vine o lau tau ngā lue, ia wha malo, whawhitai, mo lau tau ngā luenga whai, ia o le talo ia wha mia te le atua, ia e mea te aule nei, ia mai le tātou pokalami o le sa mo finau, ia a whai o le nao le awhia ngai mamalo longo le nei pō, ia anga le leile atua, whaamui atu, ia i whainga malo longa, maua se moi file mō, ia tātou toe, ia uli atu le tae o mōmua, ia tātou toe wheloa e foi, ia nisi foi o whasoa, ia peo na tu inatu longo le tātou pokalami o le sa mo finau, ia ai mo ila tau, ia peo Amerika le nā peo o whoringa meo al naua o au lia le sofou ia i Amerika ia manuia fe au manga luenga o tito me faiva ia fe ngai e male nai tu o le lalolangi ia e mole nei taimi whaftai lava pule a whaavai ia malo whaftai lava manuia fe ngā malo longa nei fiafi ia anga le leile tua ma maua se moi file mo malo longa file mo nei po tātou tai wheloai ia isi taimi o iluma ia mai lauto o ona lei mataleta puala ta se ia soifua mai amnuia.